Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog los yog tsoom niam cov txiv sawv daws. Hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Tuam Leej Kuab. Ntu no kuj yog ntu 10. Yog li ntawd ntu no kuj yog ib ntu uas txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Yog li ntawd nej tsoom mloog sawv daws ho ua lub siab ntev los nrog kuv es peb sawv daws soj qab mloog seb kuv yuav muab tham tau zoo li cas. Nyob nyob muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug daum laus laus muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 60 lub xyoo lawm. Ces tus daum laus los yog tus yawm txiv pub thawj no, ces nws kuj yog tib tug khaub hlab hnyo, tib tug qias neeg ntsuav, tib tug ceb ceb muag plaub tsis ntsis, tes taw tsis txhuam, hniav los tsis txhuam, zom peeb lab hniav liab ploog, quav muag ncw hnam. Tib tug khaub hlab hnyo khuam ib lub nyuag hnab dai rau ntawm ib sab xub ntiag. Ces tus yawm txiv pub thawj no txawm taug kev tuaj txog rau hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos. Ces nws txawm tuaj thov mov, yim twg los yeej tsis kam pub zaub pub mov rau tus yawm txiv pub thawj no noj li. Ces nws kuj thov mov puag pem hauv zos los mus txog rau nram qab zog. Thaum thov mov los mus txog rau ntawm Tuam Leej Kuab lawv lub tsev, ces tab tom Tuam Leej Kuab lawv yuav noj tshais. Ces Tuam Leej Kuab txawm tawm mus xauj nraum zoov no ua ciav tus yawm txiv laus los yog tus yawm daum laus ntawd tab tom nkag los rau nraum lawv mus kaum tsev. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus yawm txiv daum laus los yog tus pub thawj ntawd hais li no, Ob, yawm txiv, koj yog cov kwv tij daum los sav? Ua ciav koj laus tag npaum es koj tuaj qhov twg tuaj koj tuaj txog ntawm no? Ces tus thaub daum laus los yog tus yawm txiv pub thawj thiaj li tau teb rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ob, me tub, kuv tuaj deb heev tuaj li, kuv twb tuaj muaj li tsib rau hnub kev no lawm. Kuv cov mov los kuj tag, kuv cov dej los kuj tag. Nag hmo kuv tuaj pw puag nraum nej ib co qub teb puag nraud, tshaib plab heev tsis muaj dab tsi noj. Ces tag kis no kuv thiaj li sawv ntxov los puag nraum nej cov qub teb nraud los taug nej txoj kev los pem zos no seb puas muaj zos Hmoob no. Kuv los no pom nej lub zos no kuv los thov mov pem hauv zos txog ntawm qab zog no tsis muaj leej twg kam pub mov rau kuv noj li, es kuv tshaib plab heev koj puas kam ib qho mov rau kuv noj? Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li cab tus yawm txiv ntawd los mus zaum rau hauv tsev. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li los mus daus tau ib qho mov nrog rau tus txiv daum laus ntawd noj, ces Tuam Leej Kuab thiab tus yawg daum laus ntawd nkawd kuj noj tshais. Ces nkawd noj tshais tag ces tus thaub daum laus no txawm hais rau Tuam Leej Kuab tias, Ob, me tub, koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab siab loj heev li. Koj tseem hluas hluas, kuv ntsia koj lub zais muag mas koj yog ib tug me tub uas muaj txuj ci siab heev lawm, thiab koj yog ib tug me tub uas nquag kawg nkaus li na. Tom ntej no mas tej zaum koj yuav los ua tus coj kwv coj tij, coj zej coj zos. Koj yuav los mus ib tug khov nyob rau nej lub zej lub zos, los mus ib tug cawm seej pab nej haiv Hmoob. Ces thaum tus daum hais li no tag rau Tuam Leej Kuab, ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau tus daum laus ntawd tias, Ob, yawm txiv, kuv yeej saib koj tsis yuam kev kiag, kuv ntsia koj thaum pom koj thawj muag, koj lam laus xwb koj kuj yog ib tug neeg muaj txuj thiab. Yog koj tsis muaj txuj ci zoo, tej zaum koj yeej tuaj tsis txog rau peb zos no. Ces tus thaub daum laus no txawm zoo siab heev uas nws tau Tuam Leej Kuab pluas tshais noj. Ces thaum tus thaub daum laus no nws yuav ncaim mus ces nws txawm hais rau Tuam Leej Kuab li no hais tias, Me tub, koj yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab koj yog ib tug neeg muaj txuj ci zoo heev li. Txawm koj tsis qhia los kuv ntsia xwb kuv yeej paub lawm. Kuv laus laus niaj hnub no muaj hnub nyoog 60 xyoo kuv yuav tuag, tsis muaj vaj tsis muaj tse, tsis muaj tub tsis muaj ki na. Kuv tsis paub tias xyov kuv yuav mus tuag rau qab zeb qab cas hnub twg. Tam sim no ces kuv tau ncaj twg kuv mus ntawd xwb. Mas kuv muaj ib qho khoom zoo heev es kuv muab rau koj tseev ceev tseg. Mas qhov khoom no kuv muab rau koj ceev tseg mas koj muab khaws zoo na. Tej zaum koj yeej muaj cov khoom no lawm thiab, tiam sis tej zaum koj cov mas yuav txawv kuv qhov khoom no. Ces tus thaub daum laus ntawd thiaj li qhib hauv ib lub txwm muaj ib tug nyuj ciab nyob rau hauv. Tus nyuj ciab no mas yeej los cov plaub nyuj dub tib si na, tus nyuj ciab no mas muaj sia. Ces thaum no tus thaub daum laus thiaj hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, tus no mas koj tso siv rau lwm tus tsis tau na, tiam sis kuv muab rau koj zov tsev xwb, tus no mas zov tsev zoo heev li. Hu ua tub sab tub nyiag, kab mob kev nkeeg yeej los tsis txog koj tsev neeg na. Thaum twg yog hais tias koj tsev neeg los yog koj cov txheeb ze sab nraud tus neeg uas koj hlub koj tshua, es raug neeg phem tso nyuj ciab npam fas, tso qai zeb tuaj, tso xuab zeb tso tawv nyuj tuaj, ces koj muab kuv tus nyuj ciab no kuam kiag ib qho me me li no ua tshuaj ua poov li no, tsau kiag ib qho dej kub rau nws haus tam sim ntawd xwb ces nws yeej zoo hlo li lawm ntag, tsis tas koj siv koj cov khawv koob kom nkim sij hawm li na. Ho yog hais tias koj tsev neeg es koj muaj tus nyuj ciab no nyob rawv hauv koj lub tsev, ces luag tso tuaj los tsuas tuaj lwm lwm nraum tej qab vaj tsib taug xwb, yeej tsis muaj peev xwm hla dhau koj cov qhov muag tsev los rau hauv koj lub tsev los raug koj cov neeg li ntag. Ces thaum tus thaub daum laus yuav ncaim mus ces nws muab tau tus nyuj ciab no rau Tuam Leej Kuab khaws ua tshuaj. Ces Tuam Leej Kuab kuj ntim tau ib qho mov ntau tsawv thiab ntim tau ib pob txhuv loj tsawv rau tus thaub daum laus no. Ces thaum Tuam Leej Kuab xa nws mus txog rau tim ntug zos, ces tus thaub daum laus no txawm hais rau Tuam Leej Kuab tias, Me tub, nyob nram koj tsev neeg coob coob kuv tsis zoo tham rau koj. Kuv hais rau koj na, kuv tuaj poob thawj thawj zaug hauv nej lub zos no tag kis no xwb. Kuv twb paub tau hais tias tsis ntev no hauv nej lub zos no mas yuav muaj neeg ploj neeg tuag na, mas yuav muaj ib qho xwm txheej txaus ntshai thiab txawv heev los rau nej lub zej lub zos no. Mas qhov xwm txheej no kuv yeej twv tsis tau tias yog dab tsi na, tiam sis kuv yeej paub tias yuav tsum muaj teeb meem xwb xwb li. Mas qhov teeb meem no yuav tsum yog koj thiaj daws tau. Es qhia rau koj paub li no mas yeej meem ceev faj thiab npaj siab tos seb qhov teeb meem yuav los ntawd yog dab tsi os. Ces thaum tus thaub daum laus no tau ncaim mus lawm ces Tuam Leej Kuab kuj xav tsis tag yog vim li cas tus yawm txiv pub thawj no thiaj li hais ib co lus zoo li ntawd. Ces nyob los mus tau tsis muaj pes tsawg hnub tsis muaj pes tsawg hmo tom qab no xwb ntag, nyob hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos muaj ib tug hluas nkauj hu ua Maiv Mim no nquag nquag kawg nkaus li. Ces tab tom loj tiav nkauj rog pham nphoob siab ntshua nquag plias, tes taw loj duav nqias zoo nkauj kawg nkaus. Ces tus hluas nkauj Maiv Mim no hnub ntawd tab tom yuav tsaus ntuj, ces nws thiab ib tug viv ncaus nrog rau ib tug nus ntxawg, lawv peb tug nus muag lawv txawm mus tho zaub npua tim ntug zos. Ces hais tias tim ntug zos no tiam sis yeej ib nyuag qho rau puag tom cov qub teb uas nyob tom ntug zos lawm na, yeej mus ko taw thaj tsam li kaum tawm nas this kev lawm. Ces lawv txawm mus tho tho cov zaub npua no rau tim ib lub kwj ha, hav tsawb liab loj laug pem roob los. Ces nyob rau pem roob pem mas hav zoov nuj txeeg xyoob ntoo sib ntswj nrov qev, faj khaum mas loj li loj siab li siab ib tsob twb ib tsob lawm xwb. Ces ua cas lawv twb tho tho zaub npua txog tog ua ciav cia li muaj ib tug dav li nyug quaj nrov nrov nruab hnub nrig, thaum uas yav uas tav caij uas neeg pheej pub pub qaib pub npua ntawd ntag. Ces tus dav li nyug no cia li quaj peb suab nrov nrov pem roob tag nrho xwb ces tus hluas nkauj Maiv Mim los yog tus me ntxhais Maiv Mim no txawm nroo lawm tias, Ua cas kuv muaj ntsis mob taub hau thiab kiv taub hau, ces kav liam peb txhob tho zaub npua lawm tso peb mus tsev seb. Ces lawv txawm ev cov nyuag zaub npua dog dig ntawd ces lawv los txog tsev. Ces tus Maiv Mim no cia li los mob nthawv nthav hmo ntawd ces ib pliag xwb ces tav caij noj hmo tas xwb ces tus Maiv Mim no cia li tuag lauj. Thaum tus Maiv Mim no tuag tas ces niam thiab txiv mas quaj kawg nkaus li. Ces ob tug me nus muag uas nrog Maiv Mim mus ntawd, tus niam hluas thiab tus tub ntxawg mam li tham qhia tias lawv mus tho zaub npua, es lawv hnov ib tug dav li nyuag quaj li ntawd tag xwb ces Maiv Mim cia li mob mob taub hau ces lawv thiaj los tsev, ces Maiv Mim thiaj li tuag li ntawd lawm. Ces cov neeg nyob lawv lub zej lub zos hauv ntshai lauj hais tias ua cas ib txwm hnov tej laus tham dab neeg xwb, zaum no txawm yog dav li nyug los yog dab li nyug los mus hu tus ntxhais Maiv Mim no lawm tiag lauj. Ces thaum tus Maiv Mim no tuag tag lawv muab thav tau tsis ntev tom qab, nyaj tsuas muaj li ib lub hlis ob lub hlis ntawd, ces ua cas cov neeg mus pw nruab liaj nruab teb mas pheej hnov tus dav li nyug no quaj. Thaum twg yog nws quaj txog tsib rau suab rov tod lawm no ces tsis muaj neeg ploj neeg tuag. Thaum twg yog nws quaj li peb suab xwb ces hauv lawv lub zos hauv yuav tsum muaj ib tug neeg ploj tuag mob ces tuag li ntag. Ces cov neeg uas mus pw nruab liaj nruab teb es cia li mob ua npaws tom liaj tom teb, vim yog tus dav li nyug no los mus hu tuag lawm txog peb plaub leeg li na. Ces ua ciav muaj ib zaug ces txawm los raug rau Tuam Leej Kuab lawv tsev neeg. Hnub ntawd Tuam Leej Kuab tus niam tij thiab tij laug nkawd txawm mus nram teb mus las nplej. Tav su tus niam tij txawm los ua su, tus tij laug tseem las nplej pem teb nplej. Ua ciav tav su nrig tus dav li nyug ntawd cia li quaj peb suab nrov nrov puag pem vos hav tuaj tag nrho. Ces ua cas tus niam tij cia li tuaj pem tsev hu hu Tuam Leej Kuab tus tij laug Pov ntawd tias, Pov, koj los pem tsev teb no seb ua cas kuv muaj ntsis kiv taub hau lawm. Thaum no ces Pov yeej poob siab nthav tias, Ob, yog tus dav li nyug no quaj peb suab tag kuv poj niam thiaj li mob taub hau lawm mas tsis tau lauj, mus tsev tam sim no xwb. Pov thiaj li los tu kiag nra ces thiaj li muab tus poj niam pus los txog ntua tsev ces tab tom lub sij hawm ntawd mas tav su dua xwb ntag, lawv cov teb nplej yeej nyob tsis deb ntawm zos. Ces thaum ntawd Tuam Leej Kuab los yeej nyob hauv tsev thiab. Ces ob, Tuam Leej Kuab mus xuas zog taub hau tus niam tij, taub hau kub lug, tus niam tij mas ua npaws ntxiag. Tus niam tij ib ce mas caw yaum daws xwb, zoo nkaus twb ua pa tsis tshua nto lawm. Ces Tuam Leej Kuab thaum no nws kuj tsis pom qab ua li cas, vim nws tsis zoo li tej yam teeb meem uas luag tso dab tuaj es koj yuav tso dab mus thiab. Nws yog tus dav li nyug ua xwb ces xyov nws nyob nws qhov twg yus yeej tsis paub li lawm. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob zais ntsuj seb tus dav li nyug ntawd kom nws muab txhob tau tus niam tij tus ntsuj, tiam sis tiag tiag dav li nyug twb muab tau lawm na. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li lam ua kiag ib zaj khawv koob zais ntsuj tshuab kiag rau tus niam tij ntawd ua kiag tais dej rau nws haus tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj xav zoj tias, Lam muab tus yawm txiv pub thawj ntawd tus nyuj ciab coj los kuam ib qho me me tsau dej rau niam tij haus seb. Tuam Leej Kuab thiaj li muab kiag tus yawm pub thawj tus nyuj ciab ntawd coj los muab rau tes de kiag ib qho me me tsau kiag rau ib co dej kub sov so muab kiag rau tus niam tij haus poob plab tag nrho. Tus niam tij siav loj zog ntag. Ces ob, txhua tus mas yog dav li nyug los hu li ntawd ces tib pliag tib tsam xwb ces tuag li na. Tiam sis Tuam Leej Kuab mas nws yog ib tug neeg muaj txuj khawv koob ces nws pheej ua nws cov khawv koob pab thiab nws ho tsau tus nyuj ciab ntawd ib qho ib qho quav ciab ntawd rau tus niam tij haus thiab. Ces kuj ua rau tus niam tij nyob tau ib hmo tag kis, yeej tsis tuag tiam sis mas yeej mob taub hau thiab ua npaws ntxiag ho muaj tej tsam mas yeej caws yaum thiab chua leeg ntag. Ces tag kis ntawd sawv ntxov tsees xwb ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau tus tij laug Pov tias, Tij laug, koj zov niam tij kom zoo na, es hnub no kuv yuav mus tsham zoov seb. Ces thaum no Tuam Leej Kuab nws thiaj li tuam phov ntws, nqa kiag ib rab phom Hmoob thiab ev kiag Tuam Leej Kuab rab ntaj, ces Tuam Leej Kuab thiaj li tuam phov ntws rau pem hav zoov lawm. Ces thaum no Tuam Leej Kuab mus txog ntua pem roob muaj ib tsob ntoo loj heev, tsob ntoo no mas ntshe yuav muaj li 200. Tuam Leej Kuab mus txog ntua, Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo riam, thiaj li hais kiag ib co lus rau tsob ntoo ntawd tias, Koj tus ntoo xeeb ntoo txwj ntoo laus na, koj yog tus ntoo loj tshaj plaws nyob rau lub hav zoov no. Txhua lub kwj ha, txhua lub hauv roob koj pom txhua, txhua tus me huab, txhua tus me cua, txhua lub suab kab suab noog suab nas suab tsiaj hav zoov koj hnov txhij hnov txhua. Hu ua saum npoo av no rau saum ntsis ntoo ces koj pom me huab me cua, koj pom me nas me noog toj roob hauv pes txhua. Hu ua ntawm npoo av no rau hauv koj cov cag, ces dab tim tswv dab teb chaws, tej me tsiaj qab av ub no, dab txeej dab qus los koj paub txhua hnov txhua. Mas koj cia li hu kom tus dav liv nyug ntawd los tsaws ntawm koj tam sim no, kuv muaj lus yuav nrog nws tham na. Yog koj tsis hu ces kuv rho rab riam no ntov plawv plo kom koj vau ntag. Ces Tuam Leej Kuab rho loo rab riam ntawd los ces peb riag rau tus ntoo xeeb ntawd tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li niam no muab kiag Tuam Leej Kuab cov plaub xib nywj coj los tuav kiag ntawm tes, ces ua rau Tuam Leej Kuab yaj kiag lauj, tsis muaj leej twg pom Tuam Leej Kuab li ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li saib zoj ntawm tsob qaum ntoo xeeb ntawd muaj ib lub pob zeb txij nkaus neeg dub lug. Tuam Leej Kuab thiaj li nce hlo mus zaum kiag rau saud, kho phom zoo ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tso kiag ib lub qe ciab tso rau rab phom. Tuam Leej Kuab de kiag tau peb daim nplooj ntsuab ntsuab coj los txheev kiag peb zaj khawv koob, muab chob kiag lub hau phom lwg kiag los mus cov nplooj tu nrho tso plhuav tseg. Tuam Leej Kuab zaum tib pliag xwb ua cas ntuj dub nciab, cua hliv ntws ho hnov ya pem roob los ntag na, mas voog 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 no pem roob los. Ntxoov nyos dub nciab pem los mas loj tsis loj luaj nkaus cov lau qaib ntxhw loj li ntag na. Dub nciab npog luas rau saum lub ntsis ntoo tus ntoo xeeb loj loj ntawd lawm ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li nqa loo phom rau ces teb tug dav li nyug mas loj tsis loj mas, tis nthuav daj lag mas ib txhais tis no mas yuav ntev li ib dag ntau mas ob txhais tis mas ntev li peb dag kiag ho tus dav li nyug ntawd mas luaj nkaus cov lau qaib ntxhw loj loj ntag. Teb tug txaij zees txhos paug ntag, ob tug kub mas tsa kub rhib xwb ntag na. Ces tsaws hlo saud ces quaj kiag li tsib rau suab sib lawg liag ua hav zoov txias to. Thaum tus dav li nyug no quaj mas cov suab nas suab noog nyob hauv lub hav zoov hauv mas ntsiag tag nrho li ntag. Ces thaum tus dav li nyug no quaj tag nrho mas yeej ua rau Tuam Leej Kuab ib ce sawv pob qav kaws zom zaws li ntag na. Ces tab tom tig hauv siab tuaj ces Tuam Leej Kuab nqa loo nws rab phom rau, yeej tso mos txwv nyiaj thiab dov qe ciab rau hauv, yeej ua khawv koob rau nplooj chob lwg tus tib si ua khawv koob zoo zoo tshuab rau cov rab phom ntawd lawm. Nqa loo rau phooj, tus dav li nyug ntawd cia li xaub hluav saum ntsis ntoo, ris ruag poog hauv qab ntoo ua nws dov zog li ib dag nram qab ntoo. Tuam Leej Kuab tuam phov ntws mus txog tsis tau tuag thiab, teb tug mas loj tsis loj. Nthuav tis daj lag mas thaum ntawd mas Tuam Leej Kuab muab cov plaub xib nywg ntsaws kiag rau lub duav siv ces rov qab ua rau Tuam Leej Kuab tshwm plaws lawm na. Ces thaum no tus dav li nyug pom Tuam Leej Kuab mas quaj nrov tsis nrov mas quaj nrov xiv ho, ob txhais tis mas nthuav daj lag tshuav ya los nplawm Tuam Leej Kuab tiam sis thaum ntawd raug nws sab nws lub zog tas nws dhia tsis tau lawm. Mas rua ncauj qha ho tus nplaig mas ntse tsis ntse ntev tsis ntev ho, qhov muag liab ploog ho quaj nrov xiv mas ua lub hav zoov ntawd mas ntxhe ntws xwb lauj. Tib tug qhov muag liab ploog ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li hais ib co lus rau tus dav li nyug no tias, Koj tus dav li nyug no, koj tsis yog dav li nyug nyob hauv tej hav zoov no sas. Koj yog ib tug dab phem, yog ib tug dab li nyug, koj tsis yog dav li nyug. Koj tus dab li nyug no koj los hu cov neeg nyob hauv peb lub zej lub zos no ploj tuag lawm coob leej ntau tus. Cov txiv neej ua yawg ntsuag ntau leej, cov poj niam ua yawg ntsuag ntau tus, ua rau me tub me nyuam ua ntsuag niam ntsuag txiv. Sawv daws tsis muaj caub tsis muaj chim nrog koj, ua cas koj ho tsis mus ua rau mab rau suav, koj los ua rau peb haiv Hmoob, koj ces tuag zaum no lauj. Tuam Leej Kuab cia li rho loo Tuam Leej Kuab rab ntaj tuaj pem no, rho loo rab ntaj tib laig pem no mus deb li peb dag nrad ua rau tus dav li nyug ntawd tau tu nrho fiav sis nrov pauj nplawm quav dev ntia rau tom cov nplooj qhuav. Tus dav li nyug ntawd cia li ntxuaj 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 tis, cia li ntxeev ntawd cia li npauj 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 tuag tib pob ntawd. Tuam Leej Kuab mus muab tus dav li nyug ntawd khaws zoj tau, Tuam Leej Kuab mus muab nws ob txhais tis nthuav kiag xyuas. Nws cov tis mas tej tug koob tis mas cov koob tis uas cov tis dav li nyug ntawd mas luaj nkaus li peb nti ntau ntag na, li cov tis qaib ntawd ntag. Tej tug ntev ntev, tej laus hais tias tsib dos nrig nphau no na, cov tis dav li nyug ntawd. Mas ib daim tis ntawd mas ib tug tis li nyug ntawd mas luaj nkaus peb nti ntau, luaj nkaus cov riam koj kub twm ib lawm ntag na. Tuam Leej Kuab mus muab nthuav kiag xyuas ua ciav cov qab kooj tis los yog cov qab tis ntawd mas sau ib co npe rau ntawd ntag. Ces ua ciav Tuam Leej Kuab mus saib ces muaj plaub tsib lub npe Hmoob nyob rau nram Tuam Leej Kuab lawv zos. Ces Tuam Leej Kuab thiaj xav zoj tias, Ub, tus dav li nyug no yog kuv txhob muab nws tua tau zaum no mas ntshe nws tseem hu cov neeg uas muaj cov npe nyob hauv nws txhais qab tis no thiab, tiam sis zoo qhov kuv muab nws tua tau lawm. Ces Tuam Leej Kuab cia li puam chawj muab tus dav li nyug ntawd pov tseg rau pem hav zoov, ces rho tau tus dav li nyug ntawd niam no tus nplaig. Ces muab nqa los ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab coj los rhaub dej npau npau, ces muab tus nplaig ntawd tso rau hauv hau ib pliag, tau ib co kua daj rhuv nyeem toom, ces muab tus nplaig ntawd rho pov tseg lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab cov dej ntawd los rau tus tij laug Pov, ces thiaj li tias, Tij laug, koj sim muab cov dej no, tshuaj no rau niam tij haus seb niam tij puas kheev. Ces tus tij laug Pov thiaj li muab khob dej ntawd rau nws tus poj niam haus tag tib pliag xwb, ua cas Pov tus poj niam cia li zoo hlo lawm, cia li tsis ua npaws, cia li tsis mob tsis dias taub hau, tsis muaj qhov uas mob mob lub ntsos taub hau yuav tawg ho mob mob qhov muag, cuag qhov muag yuav dhia ntawd lawm. Ces tus niam tij cia li zoo hlo lawm ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tij laug Pov tias, Qhov niam tij mob mob no mas yeej yog tus dab li nyug ntawd los hu niam tij ntag. Cov neeg uas nyob hauv peb lub zej lub zos uas tuag thiab ploj lawm coob leej ntau tus, tuag rau nruab liaj nruab teb lawm peb plaub leeg no, ces yeej yog tus dab li nyug no los hu lawm xwb. Tiam sis kuv twb muab nws tua tau lawm, txij no mus nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Ces sawv daws kuj nyob nyab xeeb los mus tau ib ntus tom qab no, ces muaj lub sij hawm ntawd ua ciav lub caij ntawd yog lub caij cov nplej siav siav daj vog rau qab roob qab hav, tsw ha ntxiag, nplim mas ya quaj ntog nqees rau ub rau no. Ces ua cas txawm muaj ib pab ntxhw coob coob tas zog. Pab ntxhw no mas muaj txog li 60 70 tawm tus, tib co ntxhw loj loj tus loj xwm tus xwb. Tiam sis pab ntxhw no mas muaj ib tug phais ntxhw loj tshaj plaws yog tus thawj ntawm pab ntxhw no ntag. Tus phais ntxhw no mas tus kaus ntxhw ntawd mas ntev nkaus li ob dag ntau. Ces tus phais ntxhw no mas nws yeej tsis tshua nrog pab ntxhw no na. Nws yog tus coj ntawm pab ntxhw no ntag, tiam sis mas nws yeej nyob nrug nrug pab ntxhw no xwb, vim nws tsis los mus nyob xyaw lawv, vim nws yeej paub tias nyob tsam muaj ib hnub muaj neeg raws qab tuaj tua, ces nws yuav tau nyob nrug pab ntxhw coob coob no kom nws thiaj li tsis raug kev phom sij. Mas tus ntxhw no, tos nws ho yog ib tug ntxhw ntse thiab yog ib tug phais ntxhw loj tshaj plaws ntawm pab ntxhw no. Mas tus ntxhw no nws tus kaus foob na li kaus npua teb na tus ntxhw no. Ces ob lub sij hawm ntawd cas cia li muaj ib co ntxhw qus los mus muab Hmoob tej nplej, tom Hmoob tej teb nplej los mus muab nplawm, muab zaws, muab da, muab tsuj, muab tuav mas Hmoob tej nplej ntsoog tag ces tsis tau nplej noj li lauj. Ib hmo tag kis ua ciav Hmoob mus xyuas tom teb ces mus txog tus tid daim teb los ntxhw muab tuav ntsoog tag. Ntxhw mus muab tuav hauv plawv ntsoog tag ti nkaus tim ntug, mus txog tus tid daim teb los ntxhw muab zaws noj tag rho ua dog ua dig, muab zaws mas nplej mas zeeg tshawj pawg rau ub rau no. Ces ob pab ntxhw no cia li khiav rau tom hav zoov thiab lauj. Ces lub caij ntawd txawm muaj ib co los pav Hmoob muaj muaj nyiaj txawm tuaj txog rau hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos. Ces cov Hmoob no mas lawv txawm tuaj yuav tej yam khoom muaj nqis, xws li yog tuaj yuav tej khoom muaj nqis li yuav Hmoob tej yeeb lauj, yuav Hmoob tej nyiaj lauj, ho tuaj yuav niam no Hmoob tej kub twj kum kub mos lwj kub nyuj qus lauj, ho tuaj yuav kaus ntxhw lauj, kaus npua teb foob lauj no na, cov Hmoob cov los pav no. Ces lawv tuaj yuav cov no coj mus muag rau Suav na. Ces pab los pav Hmoob no tuaj txog ces lawv txawm tuaj kheev nqi rau hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos hais tias, Yog hais tias nej lub zos no muaj ntxhw qus es los li nej hais ntawd ces nej mus tua na, mas tsis paub hais tus kaus ntev thiab luv los peb tsuas muab nyiaj raws tus kaus ntxhw ntev thiab luv xwb. Tiam sis yog leej twg tua tau cov ntxhw uas kaus ntev li ib dag nce mus lawm ces yog tau ib khub kaus ntxhw ntawd ces hu ua nyiaj choj ces tsis pom qab hais li. Nej kom ib tug neeg muaj muaj zog sawv ntawm ib qho chaw es muab niam no ib daim nyiaj choj ntawd txawb mus deb li cas ces peb muab ib co nyiaj choj coj los teem ib choj twb ib choj kom mus txog ntua rau choj uas nws txawb ntawd, ces tau pes tsawg choj ces nws yuav cov nyiaj choj, peb yuav cov kaus ntxhw ntawd ntag, khub kaus ntxhw uas ntev li ib dag ib dag ntau ntawd ntag na. Ces ob cov Hmoob nyob rau Tuam Leej Kuab lawv zos thaum no, lub sij hawm ntawd cov los pav Hmoob tuaj muab nqis li no ces ua rau sawv daws muaj siab lauj, vim sawv daws txom nyem heev. Ces yog lawv muab nyiaj ntau npaum no lawm ces kawg mus caum cov ntxhw no tua xwb. Ces txawm muaj ib pab Hmoob, pab Hmoob no mas niam no nws txawm muaj ib tug hu ua Tsheej no. Tus Tsheej no mas nws yeej yog ib tug maum phaj yos hav zoov uas tshaj lij thiab nws yeej coj nees thiab. Ces Tsheej txawm coj tau ib pab hluas muaj li tsib rau leej, ces lawv txawm mus raws pab ntxhw no tua. Ces lawv tsis tau tua dua ntxhw ces lawv tsis paub lauj. Ces lawv tsuas xav tias zoo li yus mus raws nyuj qus, raws npua teb tej no xwb. Ces thaum lawv raws pab ntxhw no mus tau ob hnub ke, ces lawv mus mas cov ntxhw qus no mas lawv ntse heev na, thiab cov maum ntxhw no mas lawv hlub thiab hwm tus uas phais ntxhw los yog tus ntxhw tus thawj coj ntawd heev li ntag. Yog tus phais ntxhw loj loj uas ntawd ua ntej lawm mas, cov maum ntxhw thiab cov ntxhw me lawv qab mas lawv yeej muab tus phais ntxhw ntawd cov hneev taw tsuj thiab zais tas li ces yeej tsis muaj neeg paub tias pab ntxhw no yuav muaj ib tug phais ntxhw loj loj li no na. Lawv ntsia tus hneev taw twg los tib co hneev ntxhw luaj ib yam xwb no. Ces thaum pab Hmoob no los yog tus coj ke uas hu ua Tsheej no txawm coj pab hluas no ces lawv mus raws tua ntxhw lauj. Ces lawv mus txog ces niam no pab ntxhw tab tom noj zaub pem vos hav, tab tom dam kaus xyoob kaus ntoo noj nrov nqaj to tsuj xyoob tawg nrov npij nphooj pem vos hav tuaj. Ces lawv txawm nyas mus ze ze lauj, mas lawv cov phom mas yeej tib co phom tua nyuj qus thiab tua tsiaj loj mas yeej ntim ib lag ib lag tshuaj na. Ces thaum lawv mus ze ze ces Tsheej thiab ob tug hluas nkawd txawm mus ze tshaj plaws. Ces lawv mus tso ntua tsom ib tug phais ntxhw kuj loj tsawv lawm, tus kaus mas ntshe yuav ntev li ib dag lawm ntag, tiam sis tsis tau yog tus loj loj uas nrog pab ntawd thiab tus ntawd mas nws yeej nyob nrug lawv deb os. Nws yeej nrog lawv ua ke nraim tiam sis mas tsis nrog lawv ua npom no na, nws yeej nyob nws ib qho deb deb ntsia cov xwb no na. Ces Tsheej lawv tsis pom tus loj loj ntawd lauj. Lawv txawm nyas mus ze tsawv ces fab fab thiab ntxhw tsis pom lawv ces Tsheej txawm tso ntua rau ib tug phais ntxhw uas tab tom kaus yeej ntev li ib dag nyov ntawd lawm ntag. Tib phom Hmoob nrov ntwg rau ces niam no tus phais ntxhw loj loj ntawd hnov dheev ces cov ntxhw me ntawd mas khiav vij voog rau ub rau no ho. Tus Tsheej tua ces yog tsis paub tua ces tua lub nrog cev xwb ces yeej tsis lam tuag li na. Nws yeej khiav nws ntshav liab vog lawm li ntag. Ces thaum no tus phais ntxhw loj loj ntawd hnov suab phom nrov ces ntshe nws paub tias yog neeg lawm, los tua nws cov ntxhw lawm thiab no ces tos lawv nco xwb ces ua hav pos thiab ua cov hauv paus xyoob uas tuam tswm loj loj tawg plo pem los quaj ib zaj nplaim nkhaus vov pem los ces Tsheej thiab ob tug hluas ntawd ntshai ces Tsheej cia li tso tuam ya tib yag lub vos hav ntawd ti ti sab tid sab tim no ces Tsheej cia li poob nrov plog rau lub niag pas hav iav hauv. Ces Tsheej cia li saib zoj nram hav nrad muaj ib tug kwj hoob nyob hauv lub kwj ha hauv los nag loj loj ces muab lub kwj ha ntawd kuav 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 ces lub kwj ha ntawd mas yeej ua ib tug nyuag kwj tog tog tseem siab tshaj neeg na, siab li peb tawm neeg rau puag hauv lawm. Ces yeej qa av thiab qa lag zeb sib dhos daws puag hauv ces haum neeg mus. Ces Tsheej cia li tuam ya rau lub kwj ha uas kis tus kwj hoob hauv, ho ob tug hluas ces tus phais ntxhw loj loj ntawd yeej muab nplawm cuag li yus nplawm qav ces tauj tawg tag ntsoog tas, tuag tag. Ces tus phais ntxhw mas yeej los mus ua heev tiag tiag rau lub kwj ha uas Tsheej nkag rau hauv tus kwj hoob hauv. Tiam sis tus kwj hoob ntawd nws tob heev li, tob li peb tawm plaub tawm neeg nkaus. Ces tus phais ntxhw no tus cov txwv ntawd mus muab tsis cuag tsheej ces ua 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 txaus ces yuav tsaus ntuj. Tus phais ntxhw no nws cia li khiav raws pab ntxhw npoj no lawm. Ces tsheej mam li maj mam taug tus kwj hoob ntawd rau puag nram kwj ha ces txog nrad muaj ib nyuag qho ncav tes txog ces tsheej mam li ncav tes ces tawm tau. Ces mam li los sib xuav kauv ces tseem tshuav ob peb tug hluas nyob pem roob pem no thiab. Ces lawv mam li los saib ob tug hluas uas tus phais ntxhw ntawd muab nplawm ces ntsoog tag. Tus ntxhw ntawd muab tuav muab tsuj ces ntsoog mos nyoos npaum nkaus ncuav lawm xwb. Ces los tsev ob hnub ke thiab ces thaum no lawv thiaj li tsis muab kwv los ces lawv cia li muab faus lauj. Ces los txog tsev ces ob tug hluas uas ntxhw muab ntaus ntawd niam thiab txiv tsis zoo siab ces lawv sib ua plaub ua ntug lauj no na. Ces ua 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 ces tau ib ntus tom qab no na, txawm muaj ib tug hluas, tus hluas no mas yog Tuam Leej Kuab tus npawg kiag, tus no mas yau Tuam Leej Kuab ntau na. Tus hluas no mas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo nyob lawm. Ces tus hluas no mas txom nyem heev ces nws thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais li no, Ob, tij npawg lauj, txom nyem heev, cov los pav Hmoob no tuaj muab nyiaj nqi kaus ntxhw siab heev ces koj yog ib tug neeg muaj txuj muaj tswv yim zoo, koj kuaj kuv luag tso wb niam no mus tua ntxhw tho kaus coj los muag los pob. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus kwv npawg uas hu ua Huas no hais tias, Yog hais tias koj xav mus ces wb mus xwb tiag. Hais txog kev caum ntxhw tua ntxhw mas kuv tsis tau caum tsis tau tua dua, tiam sis kuv ntseeg tias yog wb mus mas yuav tsum tau xwb, vim kuv yeej tau kuv txiv Vam Kaim tej tswv yim no tag lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiab tus kwv npawg uas hu ua Huas no nkawd ob leeg xwb ces nkawd thiaj li mus. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li nqa nws rab phom Hmoob uas tua tshuaj mas tua ib lag tsib tshuaj ntawd na rab phom ntawd. Mas rab phom ntawd mas tua ntxhw mas tej teb zaus ntua xwb. Ces thaum no Tuam Leej Kuab nkawd thiaj li mus txog rau pem tom hav zoov ces pom kab ntxhw tog tog tiag. Cov ntxhw no neeg tuaj mus muab caum tua ces nws quv quv ces nws tsis los tom zos los noj Hmoob tej nplej li yav tas los lawm. Mas pab ntxhw no yeej muab cov neeg nyob hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos uas mus raws tua hauv ntaus tuag coob leej ntau tus lawm thiab na. Ces hnub ntawd Tuam Leej Kuab nkawd mus txog ces hnub ntawd twb yog hnub thib ob lawm. Nkawd mus soj pom pab ntxhw no tias nyob lub hav no lawm lauj no ces Tuam Leej Kuab thiaj li qhia rau Huas hais li no, Me kwv na, hu ua kev mus caum ntxhw mas kuv tsis tau caum dua tiam sis thaum kuv txiv Vam Kaim tseem nyob, mas peb yawg yeej tham rau kuv txiv Vam Kaim hais li no, kev mus caum ntxhw mas yog koj nrog tej phooj tej ywg mus los xij, koj mus ib leeg los xij na, koj tej phooj tej ywg luag yuav nyiam nkag li cas nyas li cas los xij, xauj siab xauj qis los xij na, tiam sis koj mus mas yuav kom koj tua tau ntxhw mas ua li no. Peb yawg yeej qhia rau kuv txiv Vam Kaim li no, koj mus xyuas qhov twg yog ntxhw tso quav na, mas koj mus muab cov quav ntxhw ntawd pleev koj ib ce kom thoob plaws kom koj tsw quav ntxhw ntsiag ntxiag ntag na. Mas koj mus xyuas qhov twg yog ntxhw tso zis es tauv tau teb hneev taw zis laus mas koj mus muab yawm coj los da pleev kom koj tsw zis ntxhw ntxiag ntag. Ho koj mus txog tej lub hawv twg yog ntxhw da es ntxhw sawv lawm mas koj nqis plhuav mus da lub hawv ntawd kom koj tsw hawv twm hawv nyuj ntxiag tsw hawv ntxhw ntxiag mas thaum no koj mus mas koj txhob ntshai tsam ntxhw ntaus koj li na. Koj maj mam nkag xwb koj txhob sawv os. Koj maj mam nkag khim khau lau khim khau lau ua tus me qeeb tsawv, mus kom ze ze ntawm ntxhw li koj mus saib koj tej nyuj tej twm pem tshav nyuj xwb ntag. Thaum ntawd ntxhw pom koj los koj tib tug ceb muag zees lo quav nyuj quav twm lo quav ntxhw lo zis ntxhw tsw ntxhw ntxiag xwb ces ntxhw yeej xav tias koj yog tej nyuag tsiaj tej nyuag nab qas ntawm tej xwb ces ntxhw yeej tsis quav ntsej koj li ces koj mus tsom zoo zoo koj nyiam tus twg tus twg tus kaus ntev lauj no ces koj mam tua. Thaum koj tua mas koj txhob tua lwm qhov li na, koj xub xub tua tshaj plaws mas koj tso ntua rau tus ntxhw lub pob hauv caug los tau, lub pob tes los tau ntag. Mas hu ua ntxhw txhais tes taw ntawd mas koj tso ntua rau nws ob lub pob hauv caug ntawd ntag na. Mas koj tib phom rau nws pob hauv caug ntawd ces thaum cov khiav vij voog lawm ces tus ntawd pob hauv caug tawg rhe ces nws zaum ntua ntawd ces nws sawv tsis taus li ntag. Nws yuav los muab koj nplawm los nws sawv tsis tau los li ces thaum ntawd koj mam tuaj ib cag maj mam tswm phom zoo zoo, tso qe mos txwv zoo zoo ces koj mam li twb qe ntsej, koj mam li maj mam tua qe ntsej li peb plaub phom mas ntxhw thiaj yuav tuag na. Ho yog koj cia li mus ze ze tua tib phom rau xwb ces yeej tsis tuag li ntag, ntxhw tawv tuab heev li. Mas thaum peb yawg yeej qhia rau kuv txiv Vam Kam li no mas lub tswv yim tua ntxhw no mas yeej yog los ntawm caj ces na. Caj ces ntse ces yeej yog zoo li no ces thaum mas peb yawg yeej qhia peb txiv li no, peb txiv yeej tham qhia li ntawd rau kuv. Ces thaum no hmo ntawd nkawd pw ib hmos kaj ntug tag kis, Tuam Leej Kuab thiab tus kwv npawg uas hu ua Huas no, nkawd mus ces Tuam Leej Kuab thiaj hais rau Huas tias, Me kwv na, koj tsis txawj txuj ci khawv koob ces koj ua li kuv hais os. Ho kuv txawj txuj ci khawv koob lawm ces kuv yuav tsis ua li ntawd es kuv yuav siv khawv koob thiab siv txuj ci xwb. Es wb mus ces ob leeg tua yog tau ntau sib faib, yog tau ntau ces leej tug, yog tau tsawg los wb mam sib faib na. Mas lub tswv yim no kuv qhia rau koj, kom lwm zaus kuv tsis tuaj lawm los koj tuaj, koj ua li ntawd koj thiaj tua tau ntxhw os no na. Ces nkawd thiaj li mus ze zus ze zus cov ntxhw ces thaum no Tuam Leej Kuab nws thiaj txheev kiag txhib kiag Tuam Leej Kuab cov dab khawv koob. Tuam Leej Kuab thiaj li nim no de kiag tau peb daim nplooj coj los muab zuaj kiag ua ib teg, de kiag tau peb daim nplooj coj los zuaj kiag ua ib teg. Ces Tuam Leej Kuab thiaj de kiag tau cuaj daim nplooj coj los zuaj kiag ua peb teg ces Tuam Leej Kuab thiaj muab cov nplooj ntawd txheev kiag khawv koob muab tso plhuav ces cov nplooj ntawd ya plho ua kiag cov nplooj npaim ya lawm ntag. Ya lawm tib pliag cov nplooj npaim ntawd rov qab ya loo los lwm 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 Tuam Leej Kuab, cia li ua kiag cov nplooj poob tij tauj ntawm Tuam Leej Kuab xub ntiag. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj paub tias, Ub, pab ntxhw no mas tus phais ntxhw uas thaum tsheej lawv tuaj raws es muab lawv ntaus tuag ob tug ntawd mas, tus phais ntxhw no mas yeej tsis nyob nrog pab no na, tiam sis mas nws yeej nyob ze ze ib cheeb tsam no, yeej nyob rau sab ntawd sab no sab no no ces Tuam Leej Kuab yeej paub tag li ntag. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li soj mus soj mus soj mus soj mus, Tuam Leej Kuab thiaj li mus pom kiag tus hneev ntxhw uas tus phais ntxhw loj loj ntawd lawm ntag na. Mas nws tus hneev taw loj thiab tsis loj, yog muab piv tias ua li lub tog zaum mas txaus peb leeg txiv neej yawg zaum tso nrab qaum sib npuab no na, tus phais ntxhw ntawd, tus hneev taw loj npaum ntawd na. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li de kiag tau nim no tsib daim nplooj coj los tso tsuag tsuag rau tus ntxhw ntawd cov hneev taw tag nrho, tso kiag ua tsib ces kaum xab xeeb kaum rau tus ntxhw ntawd tus hneev taw. Lov kiag tau peb tug pas coj los ua kiag khawv koob tsuag tsuag tshuab kiag tsuag tsuag tshuab tsuag tsuag tshuab tsuag tsuag txheev tsuag tsuag, muab ntsia nkaus rau tus ntxhw ntawd tus hneev taw ces muab npuj ua nws ploj ti nkaus hauv av tag nrho. Ces Tuam Leej Kuab ua zaj khawv koob no rau tus phais ntxhw ntawd ces li cas los ib pliag nws yeej yuav tsum los thawj Tuam Leej Kuab ces Tuam Leej Kuab cia li tua xwb no na. Mas Tuam Leej Kuab nws yeej yog ib tug neeg uas txawj txuj ci khawv koob npaum li no thiab os. Ces thaum no Tuam Leej Kuab saib zoj nyob pem toj pem, muaj ib lub pob zeb siab siab txij nkaus li ib tug ntxhw thiab ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li tuam phov ntws mus nyob kiag rau saum lub pob zeb saud lawm. Ces thaum no Tuam Leej Kuab tus kwv npawg mas nws yeej tseem tsis tau ua dab tsi li na, nws yeej tseem tuaj deb deb ntsia nyob puag pem cov pob zeb loj loj ntsia zaum pem tos ib pliag seb puas hnov Tuam Leej Kuab phom nrov xwb. Yog hnov Tuam Leej Kuab phom nrov mas mus xyuas seb tua puas tau, tua tau thiab tsis tau los hnub tshiab nkawd mam li siv lub tswv yim uas Tuam Leej Kuab qhia rau nws ntawd no na. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li mus zaum kiag rau saum lub qaum pob zeb ntxhw loj loj saud, ces tib pliag ntshis li nim no noj tag ib pluag tshais xwb ntag, ua cas tsuj khaub nrov nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj no los tod los. Koj ntsia cov ntsis xyoob tuam tswm tod mas faib hlo faib hlo faib hlo mas tib tug nrab qaum khoov nkoos, nrab qaum txho paug dub nciab. Tib tug phais ntxhw loj tsis loj mas loj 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 tshwm plaws ntawm nws tus hneev taw uas Tuam Leej Kuab ua khawv koob ntsia rau ntawd ntag. Mas los txog ntua ntawd hnov hneev neeg hnov ntxhiab neeg tsw mas quaj mas nplaim nkhaus vos rau ub rau no ho tshuab nrov pleg ho. Nws xuas nws tus cov txwv ntawd mus zuag cov ntoo uas luaj nkaus luaj nkaus cav cos mas teb teb ua nws qaij zog qaij zog rho hlo xwb ntag na. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li nyob saum lub pob zeb saud tib phom nrov nphoov rau tus ntxhw ntawd lub pob hauv caug. Ces tus phais ntxhw ntawd thiaj li zaum ntua lub pob hauv caug tawg rhe zaum ntua ntawd. Ces tus phais ntxhw mas ua heev tas zog li ntag. Mas txhob yog Tuam Leej Kuab nws kuam nws cov tooj dub thiab nws tso ib txoj plaub xib nywj tso rau hauv nws rab phom lawm nws tua tus ntxhw thiaj tsis khoom na. Ho yog lwm tus tua uas cov ib txwm caum tua tus ntxhw no mas nrov nphooj rau ntxhw khiav ntxhw lawm, nrov nphooj rau ntxhw khiav ntxhw lawm xwb, yeej tsis raug tus ntxhw no li. Ces nrov nphooj rau ces tus ntxhw no pob hauv caug tawg tag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tswm tsuaj tsuaj tswm tsuaj tsuaj tso kiag ib vog mos txwv nyiaj rau, rov qab kuam kiag ib qho tooj dub tso plhuav rau hauv, rov qab muab kiag ib txoj plaub xib nywj tso plhuav rau hauv thiab. Tuam Leej Kuab thiaj nqis plhuav saum lub pob zeb saud mus nyob deb li niam no tsib rau daj ntawd. Tus phais ntxhw mas ua heev tas zog tiam sis nws sawv tsis taus lawm. Tuam Leej Kuab thiaj twb nkaus hauv pliaj ntawm qaum qhov muag ntawd xa peb plaub phom Hmoob ntawd rau ua nws tus phais ntxhw ntawd thiaj li ua siab tuag. Ces thaum tus phais ntxhw tuag ces Tuam Leej Kuab thiaj li qw tawv tawv ces tus kwv npawg thiaj li dhia los. Ces nkawd thiaj li muab tus phais ntxhw ntawd tho kaus ces nkawd tho ib tav su, tho tau tus kaus ntxhw ntawd mas zoo zoo nkauj daj rhuv hos. Tus kaus ntxhw ntawd mas khub kaus ntxhw ntawd mas ntev nkaus li ob dag ntaus na. Mas pem lub qab kaus mas yeej foob ua lub pob kheej kheej zoo tawv tawv tas zog li kaus npua teb foob ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus kwv hais tias, tus ntxhw no tos nws ho phem phem muab cov neeg tuaj raws nws ntaus tuag ntau tus, thiab cov neeg tuaj raws tua nws es tua phom tsis nrov thiab tua phom tsis raug nws los vim yog tus ntxhw no tus kaus no foob lawm ne, sawv daws thiaj tua tsis tau. Mas yog tsis yog kuv lub tswv yim thiab kuv tej txuj ci no tua mas tsis tau li na. Ces thaum nkawd tua tau li no lawm ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus kwv ntawd hais tias, kav liam, wb twb tua tau lawm, ces wb ob leeg xwb ces tus kaus no kuv xav tias coj mus muag xwb ces nyiaj xwb ces txaus wb siv lawm, es wb txhob mus caum ntxiv lawm mas lub tswv yim kuv qhia rau koj mas me kwv na, yeej tsis muaj leej twg paub li os, mas yuav tsum yog thaum yus pog yus yawg yus caj ces yeej ntse yeej paub es lawv qhia rau yus yus thiaj paub xwb. Tiam sis kuv muab tham qhia rau koj nyob tsam hnub qab nram ntsis kuv ho tsis tuaj lawm koj tuaj ces yog koj tsis muaj txuj ci khawv koob ces koj ua li kuv hais ntawd ces koj yeej yuav tsum tau tua ntxhw xwb. Thaum peb cov pog cov yawg uas peb kuv txiv Vam Kaim tham rau kuv, peb cov yawg thaum ub yawg koob thaum ub lawv tua ntxhw mas lawv ua li ntawd tua xwb mas ntxhw tu noob taus na. Ces nkawd thiaj li muab tus kaus ntxhw ntawd qhwv khaub hlab zoo zoo ces nkawd kuj ev tau ib co xyab ntawv ntau ntau thiab ces nkawd thiaj li muab cov xyab ntawv no los mus hlawv qhia rau tim tswv teb chaws thiab hlawv pauj rau tim tswv teb chaws hais tias nkawd tua tau tus ntxhw ntawd lawm kom tim tswv teb chaws nrog nkawd paub thiab txhob rau txim rau nkawd, thiab kom tus tswv uas zov tus ntxhw ntawd los lees nyiaj lees txiaj no na. Ces thaum nkawd muab cov nyiaj cov ntawv no hlawv tag ces nkawd txawm muab tus kaus ntxhw no ev los tsev. Ces nkawd coj los ces nkawd txawm coj los cia ib ntus ces cov los pav Hmoob no rov tuaj. Ces nkawd txawm muab tug kaus ntxhw no muag tau nyiaj ntau ntau tas zog zaum ntawd no na. Ces pab ntxhw no mas yeej tseem tshuav coob heev li. Ces yeej tsis muaj leej twg tau luag mus tua pab ntxhw no vim qus thiab ntaus neeg heev li lawm no na. Ces thaum ntawd los mus tau tsis ntev tom qab ntshe yuav muaj li ob lub hlis tom qab, ua ciav nyob nyob muaj ib hnub aub cia li tom tom pem kwj tse, pem qaum tsev tuaj. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab ib tug me nyuam tub muaj hnub nyoog thaj tsam li 9 xyoos, me tub, koj sim mus xauj seb ua cas aub tom tas npaum li pem qaum tsev, tsis yog Hmoob tej npua los tej me es los pem qaum tsev los cas tsam los noj khaub ncaws, koj mus xauj seb. Tus me tub thiaj kom nyo mus no ua ciav yog ib tug yawm txiv pub thawj laus laus tas zog los zaum so pem lawv lub nyuag me nyuam tsev lawj uas lawv ua lam cua pem qaum tsev pem es cov poj niam me nyuam pheej mus xaws paj ntaub pem no na. Ces tus me nyuam qw tawv tawv tias, txiv, koj tuaj xauj seb ua cas ib tug pub thawj nyob ntawd. Tuam Leej Kuab mam li kom nyo mus xauj no, yog tus yawm pub thawj laus laus thaud los sav. ua ciav ploj lawm tau ib tog xyoo no rov qab tshwm qhov no. Ces Tuam Leej Kuab thiaj mus nrog nws tham tias, Ob, txiv, koj ploj lawm tau ib tog xyoo no es koj dua twg lawm, tav ntuj no koj mam rov qab los tshwm no? Ces tus niam no yawm pub thawj ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab li no, Me tub, kuv rov los no mas kuv los ua koj tsaug xwb. Yog hais tias koj tua tsis tau tus dav li nyug ntawd mas tej zaum kuv yuav tuag lawm na. Tiam sis koj tua tau tus dav li nyug ntawd lawm no ces kuv thiaj tseem muaj sia nyob es hnub no kuv thiaj rov qab los nrhiav koj los ua koj tsaug xwb. Koj puas nco thaum kuv yuav ncaim koj mus kuv twb hais rau koj tias kuv tsis paub tias yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim, tab sis yuav tsum muaj ib qho teeb meem tshwm sim hauv nej lub zej lub zos no mas yuav tsum yog koj tus no daws xwb mas thiaj tau no. Koj seb muaj tiag tiag li kuv hais puas yog? Ces tus pub thawj ntawd thiaj li mam li qhia rau Tuam Leej Kuab hais li no, Thaum kuv mus txog rau ib lub zos Nplog muaj ib tug thaub nplog laus txawj txawj saib yaig na. Mas tus thaub nplog laus laus ntawd hais rau kuv hais tias puas yog kuv los tom ib lub zos Hmoob los no ces kuv teb tias yog. Tus nplog laus ntawd thiaj hais rau kuv tias lub zos Hmoob ntawd mas muaj ib tug me tub mas muaj txuj siab heev li. Mas hais rau koj na, koj los mus dhau lawv lub zos ib lwm lawm, koj los mus noj lawv tej zaub tej mov hauv lawv lub zos ib lwm lawm mas koj tshuav txiaj ntsig rau lawv lub zos na. Mas tom ntej no yuav muaj ib tug dav li nyug los yog dab li nyug phem yuav los mus hu neeg pem lawv lub zos. Yog tus tub no tua tsis tau tus dab li nyug no mas koj yuav tuag mus theej lawv lub txhoj mus zov lawv lub zos na. Ho yog tus tub no tua tau tus dab li nyug ntawd lawm no ces koj tseem muaj txoj sia nyob, koj yuav tsis tuag. Ces thaum kuv mus txog lub zos Nplog ces tus txiv dab uas nyob rau lub zos Nplog no nws saib yaig ces nws hais li ntawd rau kuv. Ces kuv cia li mus nyob pem lub zos Nplog pem tav ntuj no. Ces thaum uas tsis ntev tom qab uas tus txiv Nplog txiv coj dab ntawd hais rau kuv hais tias kom kuv rov qab los nrhiav koj los ua koj tsaug vim yog kuv tshuav koj txiaj koj ntsig es koj tua tau tshem tau tus dab ntawd tawm lawm koj kuv thiaj tsis tuag. Es kom kuv rov qab los ua koj tsaug ib lwm ntxiv, kuv yuav mus qhov twg kuv mam li mus thiaj tsis tshuav koj txiaj koj ntsig no, kuv thiaj rov los nrhiav koj xwb. Ces thaum no tus pub thawj ntawd kuj los nrog Tuam Leej Kuab lawv nyob pw ib hmos kaj ntug txoog. Tag kis Tuam Leej Kuab lawv sawv los ua ciav lub qhov rooj muab qos rau xwb, mus saib ntawm lub txaj qhua twb tsis pom tus yawm pub thawj laus lawm. Nws twb cuab tib ntxo sawv ntxov ntxov tsis tau pom kev, sawv daws twb tsis tau sawv los ua tshais. Tus yawm pub thawj no nws twb qhib qhov rooj, nws twb taug nws kev lawm, xyov nws mus nws qhov twg lawm na. Taug hneev taw ces pom kwm lwg thiab hneev taw tsuj hmoov av swb zog rau puag tom ntug zos taug kev lawm xwb, tsis paub xyov dua qhov twg lawm. Mas yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj Tuam Leej Kuab ntu 10, kuv dab neeg Hmoob muab tham los mus xaus tseg li no. Es ua tsaug nej tsoom mloog sawv daws, nej kuj caum caum kuv ua ntu zus los mus txog rau thaum xaus no thiab. Yog li ntawd peb sawv daws mam li soj qab mloog txuas ntxiv Tuam Leej Kuab ntu 11 tom ntej no. Tuam Leej Kuab ntu 11 ces kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus thiab. Es kuv dab neeg Hmoob yuav muab npaj tso sai sai pub rau peb mloog tsim kev lom zem dua ib tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua.